Паян пирӗн пата хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Чӑвашсен паллӑ кино ӑсти, кунне-ҫулне тӑван халӑха халалланӑ ҫын Владимир Карсаков режиссер вилсе кайнӑ. Унӑн пултарулӑхне пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем те, куракансем те хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Вӑл ӳкернӗ фильмсем телекуравӑн ылтӑн ҫӳпҫине пуянлатрӗҫ. Чӑваш телевиденийӗнче тӑрӑшнӑ чухнех паллӑ ҫынсен сӑнарне, шухӑш-кӑмӑлне яр уҫҫӑн кӑтартатчӗ. Каярах наци телекуравӗ йӗркеленсен пирӗнпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫларӗ Владимир Карсаков. Хыпарсен кӑларӑмӗнче чӑвашсем пурӑнакан тӗрлӗ вырӑнти ӗҫсемпе паллаштаратчӗ. Унӑн илемлӗ фильмсем пирӗн куракана тыткӑнларӗҫ. Сурӑм хӗрӗ, Аннене анне тееҫҫӗ, Амаҫури. Вӗсем тӑрӑх пин-пин ҫын пурнӑҫ пурнӑҫне туйма, ҫынлӑха хаклама вӗренет. Ҫулсерен иртекен «Асам» кинофестивальте те ҫак фильмсен пысӑк шайне пӗрре мар палӑртрӗҫ. Владимир Карсаков ҫамрӑксене кино ӑсталӑхне алла илме хӑнӑхтаратчӗ. Темиҫе ҫул Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче пулас операторсемпе режиссерсене вӗрентрӗ. Вӑл йӗркелесе янӑ «Салам» студи илемлӗ фильмсемпе танах документлӑ картинӑсем те кӑларчӗ экран ҫине. Ӳкерекен киносем вӗсем пурте проката тухмалли киносем пулмалла. Мӗншӗн пысӑк тӗллев лартан? Проката тухаять-и кино тухаймасть, эпир пӗлместӗр вӗт-ха малтан. Анчах та ҫав тӗллев лартни, пысӑк тӗллев лартни, вӑл пире пач урӑхла ӗҫлеме хистет. Эпир кашни эпизода, кашни кадра пӑхса тухатпӑр, вӑл тивӗҫли пысӑк экран ҫинче мӗнле курӑнать. Мӗншӗн тесен пысӑк экран ҫинче пирӗн пӗтӗм кӑлтӑксем вӗсем пысӑкланаҫ, ӳсеҫ. Ҫапла кашни ӗҫе шухӑшласа тӗплӗн тума пӗлетчӗ юлташӑмӑр. Ыттисене те ҫавна вӗрентетчӗ. Пурӑннӑ пулсан ӗҫтешӗмӗр тепӗр эрнерен 58 ҫул тултармаллаччӗ. Наци телекуравӗ Владимир Карсакова асӑнса паянхи эфира улӑштусем кӗртрӗ. 21 сехет ҫурӑра пирӗн эфирта ӗҫтешӗмӗр ӳкернӗ «Юхха» илемлӗ фильм.